chinsemo chia Riagwaru na boigo Nyakaranga imeabokeira ebunge ya North Mugrange County ya Nyamiro mbirero bari kubwatikana no komentikana kwebikorwa by'ubusalia hagati yabo oboibi asiba mukire abanyanyimbo begataseni kya matongo asogosinywa guikirania emirimo yabo yo kwimukia egetambukero gukya asaba salichinga ki bakobeka chiroboti asabanyanyimbo begetwekyo okwana nabaliki bamangana maya mu basolero asinsemo chia Riagwaru imiesa blockation ya Nyamonge nigabana inchabo basabira umujumbe Joash Nyamoko anyale kwimukia egetambukiro kyabo angomono yo kubanganya abanyanyimbo begetukia matongo eli oburendi bonyale gutingirwa ase chinsemekyo Muria ikiagera abantu banyibeire kingoko banyibeira matoke banyibeire kiregento ndikukura ngakura igo ngagenda baka matongo tikoika matongo ari polisi ngaruoronga ngarusingeri mbiri babwatwe tibabwatwe bona rende ngasinyurende gentongo kora ikero bangire banoba bari kaiga ega no bamenyete kaiga abanyini buronge otokonyo ntoriko gesa avocado ntoriko gesa ngoko ntoriko gesa kawa amatoke mugondo batukoreire akaro tuabwatiro moibi next speed tuairire matongo kende nke yago korerwa na abaibi bekingoko bonongo ibabaremeki akaro omonto itwa marara akatambuka rubago rwarenge kwane akagumwa murone isiko akatambuka ronda akagumwa mamura omumuro muntu isiko wana karo mwana ya minyoka akanyora kingoko cyaye nkibwati kurate ga kwa chisirimbi bikabwati karo mugambi ajike abanyane nyombe ibaho kana nakende ngeyo mwana ya gaswa nyomba akanyora ngo kesumwaire herusiri omutu eresu bulini wana karo bati kororo mugakwana no arenge mugakwana agakwana muna no baibi bare gaiga umongina bwo mucyoyo ngina kora abana abwaga ko mugakwana omutu okoboko wana karo mugakwana akogenderera kubwatie bitiri abantu abakanda bakashika nekibesa mwakona kauba ile nenkoro kumurini mugambi ekenyoro Riagwaru umuchando tubwata no boibibore ekerengo keigoro mono ono buna nchigiti kuri achumatano kutura matandi kenyumbuga kindi getu kuchumwana ngarura abantu bali isku ngali ne pikipiki ingwe kesku nganya chibando chisi alirense chingoko cyane cyabwatu kokura tukaminyoki abantu bakatubura tukaira no muchibo ase amanyene tukaira no muchi kwa baibi abuso abaibi abu mwababona tukana tukakola search tukanywa nyama ire nyumba statu mwabakorara kutokoboli bagaswa kwimukia myero batatu kuturwani akaigo mugambi agacha tugatila guchimatongo ni nyameyu kutoika matongo tukalike statement tukaira na guchaka karatu ikire kali tukolia kabere yane ngere na guchimatongo kufuatilia naende kesi bagante ndusi bintu kete photocopy nkalusinga kora korugabu nkaira na guchaka nande following day nkagenda bagante imba 2000 ngaba 2000 bagante ibono kenda imuka ukuli gitora abayibi abuko bangombiri igoncha ndegete gento tutaite matokonye nyamoko tokonye bakyo serikali yetu tokonye matokonye abayibi bari Riagwaru ntori go tukakende na itake ndiri go to arabayibi babera abange nonyenje oyo ibengo kabana baye na ibengo ko rumwatata akangonera oyo yabana baye bebete chingoko bagatukonyenya nanto ndo gata chingoko nainde ngotane nera onyamaru ende musaberani tengole byasere binga akini abayibi mosiri batige oyo she's my wife ndio tukwatira tenere dare kwanza mudogo bana motebeti ngaki tutale gwaka kira plan B nyasatu anjiri totika magwa akwarara nyumba utaikuna kwegosa kwarara mambe bwakya kwaje ole kwende ko kwaje no ande no lugura mutumba wono uchikwe gali kuruma ngaya basikali hapo uchikwe gali kuruma abasikali hapo. So tulikuwa tunaomba hivi ikiwezekana area MP Joash Nyamoko tunakupenda hapa ni kwako nyumbani. Mambo ya insecurity yamekuwa ya hali ya juu sana. Tungeomba kwamba maaskari wa matongo wote wapewe transfer immediate.